Dipu rong supi pen kahilo kilometer phosose rongbang timung arong kiliput alang roya dung het kepar japon Phu Waisong terang akumlin kedamtang thereya chiklo ni phai sirkep surihini ra trainer kep anikan CM Dr. Tuliram Ronghang Karbeng Autonomous Council lapen rupsing terona tumpen isi ingpupon iglo lapen labangso kumlin ke ake hai jagadish tiso pensi selampon iglo Sitame labangso Phu Waisong Nokbe akumlin isi uron pia josi parjap dampen kelang chari pon ahem phu avedet asonsi thek ponlong Lapen isi karbia khaya nokbe binong akumlin lapuson uron pia jo parjap dampen kelang chari avedet abangke chijinso meme lapen matha dam et pulote mina khaya nokbe binong atuma phan thangna damana peng pavedet asonsi thek ponlong Councilor Hin Pen Jasemet Cultural Department atum pen kelang chari mate kumlina long mesen mirbari lapen wal parjap dunang jia potlo sitame non ke Waisong Nokbe kumlin pamurim sang asonsi nang pamanrong Nili pini lada Phu Waisong alam theni nam ningjik poning tumang ke alang lesa bura ke song terang lapen asar pi hayamen ke kace ing tipi pusipu lasia alang li asar pibang ningkan troxia prang asar pibang chiwoju lo amase la so aning kohonduk lase hala khasia tumsi pathi pilot pumase lasia aso haning honduk ma pu pen ma kapreka dim chetrek juilo ama hadak pensi kapreka rong long si chipop dono pe hala dak pen ke alang li ason se ja kong chelong lo arnam pen वो सेलिया जा कोंग चेलोंग लो हाबिर हाराम ने दामता जंतु मारत मारेंगा पिपेना चे मारकोट उन लो सोजा कोंग चेलोंग सी अलांग लिया फीके पिजो पेन के खासिया तुम बेना चेदान लो समय खासिया तुम चेदान हुद अलांग लिफांस तमे इंगनांग पंचेक लो इंगनांग पंचेक रक फीके अलांग लिफान के पा थीजी पोहुद बांग के हालादा रिचो पी आकी बीसी बांग ingdeng ke thoma bangsi alang lipaning dok ida masi bidi pen kali digelang lang bidi pen masi laswar leng pu phan bange waisong man pajok phlo amasi engke api pijo khasia tumsi to nang ta kar biang bong bengke nang ta nang anang ke thike dingja kong do po nang ta richo man masi kape richo tum banda alang liphan ke kar bi richo pusi asolong ser asul sami hong thom lasi ser hong thom puili tum alang liphan si chini pon lasi labangso kumlin ke chukidam tang 9 March 2018 ningkan si sculpture by artist Jagadish Tiswahin bensi labang so kumlin selam ponlo lapen hasut ke alhisar pu mate sar Dr. Ram Ronghang CM alangli ahin bensi pu ponlo hasut ka chetong dun art and culture ahin pen mangke Rupsing Teron lapen Roton Teron lapen Omor Singh Tiso pen chenglok Pradip Difusa alangli tumsi dak chetong ponlo lapen ladak short description pen alang li akai lamus tame tokpon lo alang li ke born on 9th November 1772 ningkan si alang li amang tek lo na sinili tum la alang li akai lamu support ningje pon nang ko ka thipi mangala lo iri tumakum lin mangge selam pilo lapen ladak jola am artu jo selang li phan selam pidelo stame ladak ke kupini ningkan sekpen mang po archuk po la sonsi ilitum che theklong la tamil ladak bangge alang liphan ana kumlin selam pider litum Phu Waisong aphan alang li nokbe nu da richu phan ke la puson amana vedya sonsi thekponong la si ladak committee tum same kelang dun chari pon pen la di ladak si mesen boundary wall stame alang liphan selam pon se si garden son selam pon si ladak ali ralon piponang ji polos tame non mangalang tha chelang nu da ka son la si tum having long life kan Bikram Teron. News report Bikram Teron Karbiang Long Live